我终于更新啦，是不是想我了？首先，新年快乐！然后，宝贝们，今天是2020年最后的一天，所以和我一起去跨年吧。 Is the name but your name? Hollywood, wish you asked your name for this game. You just sense the number you based. Shooting back, tried to never seem the same. Just like everything is going up, yeah. Drinking soda on the belt, yeah. No one know what am I thinking. Get to the top real quick now. It's all on me, putting sync now. Dreaming about what's in the game you designed about, but I got no hand. It's just time to skip. You just let me down, and everyone is talking about the name of your name. It's a game with the name of your name, but you're gonna win. Keep that doing the same until we unstart your game. Love is the name of your name. Hollywood, wish you asked your name for this game. You just sense the number you base. Shooting back, try to never seem the same. Why don't you go for the dates? Maybe the days of the days are the same. I just wanna say about your games. Why you gonna keep them all the same? Yeah. Sucks. And the game is coded up. Stop it now. No one knows if you're gonna do it again and again. It's all games the same. I do this all again. Call on me, all on me. Couldn't think now. Dreaming about what's the game you designed about, but I got no hand. It's just time to skip. You just let me down, and everyone is talking about the name of your name. It's a game with the name of your name, but you're gonna win. Keep on doing this thing until we unstart your game. Love is the name of your name. Hollywood, wish you asked your name for this game. You just sense the number you base. Shooting back, try to never seem the same. Why don't you go for the dates? Maybe the days of the days are the same. I just wanna say about your games. Why you gonna keep them all the same? Yeah. この野郎。
Samba. ¿Tú cómo lo quieres, Ricardo? ¿Así? ¿Te parece bien o mucho? 你要推销吗？对，我拿botella。ありがとう。我们现在要剥葡萄。他讲到了，我们现在要剥葡萄。哦，孩子们。对呀，因为你要跟他们说呀，不然他们会觉得看那个寂寞呀。我知道你怎么剥啊，用这个东西塞里面，然后把里面的那个东西全部包出来，这样吃的时候就比较方便。你看我怎么讲话像个笨蛋呀？哎呀，我累了。这只是在西班牙做的习俗。对，这西班牙的习俗，31号晚上都得吃12颗葡萄，然后每颗葡萄的时候，每当铃声响的时候要吃1颗，然后要许愿，据说会许那个愿望会实现，但是我不知道是真是假。到目前为止，目前没有实现过，是骗小孩子的。所以俗话说得好，童话里的故事都是骗人的。都是骗人的。我要变成童话里你爱的那个天使。好累哦。第2次真的是葡萄的问题啊！好难。我看你们都笑得很开心，然后我在想，也挺好的，让大家开心一下，因为平常没人笑。这样吗？对，咱们笑停。咱们也是个逗逼的。他笑的。对。我的笑声就是这样的，不然我怎么笑？小美丽。对啊。我笑死他！你可以。杰里真的说，你这个视频会上传上去的，跟你讲。杰里在吐槽是很好的。杰里，你知道你闺蜜的名字吗？宝贝。杰里真的，你觉得那个笑声是？啊，对，他笑，哪有这样？他笑得跟故意一样的。好了，还别吃，是不是没有？a uno eh。那就要把啥供养？Avisa los vale? No. 你看那个下面。 Yo pensaba que era esto, ¿sabes? No, el 3, el 4. Ahora. Aún no será el primero. ¡Feliz año! 希望每年有你们。她好漂亮啊！哇哦！哇！现在都是发什么的对吧？ Venga, va todo el mundo. Feliz año. 现在是进出别人的时间。阿姨，新年快乐！阿姨，新年快乐！你知道吗？在镜子里能看得见的。可怜的孩子，我们本来是打算出门的，然后他开始流鼻水嘞，然后这个又疯了。今天我晒了脸，太丑了，看得见，在镜子里看得见。好，太丑了，太丑了，不丑，好看。够了吧？The next day. 我现在真的是半死半活的样子。唉，我们昨晚根本没睡，然后跨年跨到早上，然后又是喝点酒啊什么的，我整个晚上都没卸妆，然后我酒精有点过敏，因为喝酒的时候皮肤会变红的那种。好像真的过敏了。我有一次也这样过，然后它过几天会消失的，但是很吓人的。所以我现在要敷个面膜，让我皮肤状态好一些吧。现在有点干燥。唉，别熬夜，真的别熬夜。我今天面膜的话就用这家面膜，这家也是个韩国牌子的面膜，很喜欢，绿色的，然后有很多精华，超多精华，我现在拿出来都全是精华了。虽然戴的有点丑，但是别介意哦。脖子也不能放过。我也试过他们家蓝色保水面膜，那个也很好用，贴上脸上就这样很舒服的，然后一下子就能感觉皮肤已经在吸收好东西。那宝宝们，今天的视频就到这了，敷完面膜我要继续睡觉了。新年快乐，
叮叮铃。